pokušaj, prvi pokušaj. Pjesma. Lifestyle. Skrapa pa. Idemo. Dođem ja kod tate, ja odmah uzimam bicikl, raspremim se stvari, onda uzmem kartu i škare, ja uzmem vezice, odmah idem za vezat takve stvari na bicikl, tako ja to radim. Kad dođem kod tate, napravim moj bicikl da zvuči ko pravi mod, onda mi se svi dive, gledaju u mene kada dođem kod Jarinca tamo, onda mi se oni kažu ej. Zar nisi ti onaj mali reper, mali reper, ja imam samo 11 godina, ja već repam kao pravi reperski, ja neću dobit copyright jer ja sam premal, a uvijek stavim opisu te stvari. Hvala Rincu tamo kad smo se vozili, to ubrzava toliko brzo da ne mogu ni zamisliti, to me prilijepilo za sic, to se desilo da am, či to se desilo kad me stisnulo za cic, odmah sam dao, to je pravi auto, samo brat, ne mogu mu kupit, nemam ja miliona, toliko samo ću mu jednu napravit, to je Vektor, Turo, tako, da. Moj brat je odličan i najbolji je za te stvari, tako da vi ljudi molim te me podrži. Znate da sam Ante i svi me obožavaju, sam tamo glavna faca. Rimac kapa, rimac majca, grape, čarape, majca, grape. Tako stvari idu tamo, možda si još nabavim i skulpturu auta ili da pravim na vrdu drva, tako, hvala svima tamo, znate, ja sam najbolji sada tamo, grebu sada, svi me znaju, dođem kada tamo, Bože Bog, ej, ljudi, kako se, vozio sam se u auto na biciklu, sam vidio kako to ide brzo, dečki su mi pokazali, to ide brzo, brzo, da može se, čak može se i driftat, možda se onako stajat, da mi je se driftat, stvarat, dim, ja volim driftat sa nikom, rimac je 4 auta u 1, to zna, tako treba, svi ljudi, sada, me, znate, mene, vi, svi, tako, da, ljudi, hvala svima!